Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бабар кодта ӕхсырисӕн пункты программӕйыл бакусын. Уый фадат ратдзӕн хойраг сыгъдӕг хуызы базар апарахат кӕнынӕн. Сӕрмагонд гӕххӕттыл бакусдзысты республикӕйы экономикӕйы райрӕзт ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрадтӕ. Битарты Вячеслав бабар кодта ӕргом раздахын ацы къабазы республикӕйы ӕмӕ сыхаг регионты фӕлтӕрддзинадмӕ. Ӕхсыры куыст кӕныны къабазы райрӕзтыл дзырдтой проектон офисы ӕмбырды. Ацы аз майы мӕй байгом кӕндзысты, Уналы цы завод аразынц, уый. Кӕндзысты дзы ӕхсыры куыст. Кооператив «Алания» продукт райста паддзахадон ӕххуыс 11 милуанмӕ 800 мин сомы. Ног куыстуаты суткӕмӕ уадздзысты ӕхсыры фондз тоннӕйы. Афӕдзмӕ бакусдзысты иу ӕмӕ ӕрдӕг мин тоннӕйы фылдӕрыл. Мӕздӕджы районы Луковскойы станицӕйы «Агро-Юг» куыстуаты райрӕзтӕн рахай кодтой грант 26 милуан ӕмӕ 900 мин сомы. Хъӕууон хӕдзарады министрады пъланмӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц ӕхсыры куыст кӕнынӕн дыууӕ куыстуаты саразын нӕ республикӕйы. 2000 фыццӕгӕм азы кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн заводтӕ, кӕцытӕ суткӕмӕ ӕхсыры куыст кӕндзысты 100 тоннӕйы. Уый ныры бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ уыдзӕн дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууӕмӕ ӕрдӕг хатты фылдӕр. Битарты Вячеслав бабар кодта амалхъом адӕмӕй ӕхсырисӕн пункттӕ чи гом кӕны, уыдонӕн хъӕугӕ ӕххуыс ракӕнын. Сӕрмагонд гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ, ӕргом аздахын хъӕуы мӕгуырдзинады ныхмӕ тох кӕныны программӕйы чи архайы, уыдонмӕ.